Talè quanti picciuli c'aviamu. Chista tutta quarumi, avemu tutta Paliemmu, talè quantu picciuli, tutta quarumi. Sa, sì, allora, tutta quarumi, tutta quarumi, sa. Onestamente cu tutti sti bancarelli nni ficimu i picciuli. Va taliannu a mappa quanti bancarelli aviamu. Talè chi c'è ccà, nni stamu pigghiannu tutta Paliemmu. Talè, m'accattu puru a coroncina. Picchì sugnu troppu forti, io sugnu u re i Paliemmu. Chi è? Sa chi è sta quararetta, mittisti in testa? Armatu di pignata e tanta pacienza, u ziu Giuvanni ci vinni a cuncurrienza. U ziu Filippu, per dispettu, si misi a vinniri quarumi capiettu. Oh, ma ci mittisti u sali? Chi è tu ca ci misi? Ora veni u ziu Filippu e ci la facemu tassari. Pi una manu n'anticchia di spezza suvecchiu ci mettu. Ziu Filippu, amore, veni ccà, veni a tastari sta quarumi. Chi aspittavati a mia pi tastalla? Amore, ora la tastu n'anticchia, videmu com'è. Chi è, quantu spezzi ci mittisti? T'abbuccu a manu cu u peperoncinu? Sì, modestamenti forsi m'abbuccu n'anticchia a manu cu u peperoncinu, però vassia non s'ha a preoccupari. No, ma semu sicuri chi i caroti ci mittisti? Picchì a mia mi pari ca ci nn'è picca. Modestamenti ci nfilavu io. Vieru è? Sì, u vitti io. A prossima vota va capitu io a quarumi. Ziu Filippu, ci stai dicennu ca u ziu Giuvanni quarumi non ci nni pò vinniri? Ma chi stai dicennu? Già ci detti a sardella! Amore, ziu Filippu, non fa essiri accussì, non si pò fari nenti. Ora ma portu chi me manu ccà e poi non semu cchiù nenti. Prima ca vi schicchiu tutti! Ziu Filippu, chi voli fari lei? Ora si calmassi, si fa na passiata, prima ca sinnò io a lei ci dugnu na bella cuturata di lignati. Vatinni, prima ca ti fazzu a lampiata! Ma d'apri n'atru chioscu a Mondello. Tu immagini chi stan'armali ca si mancianu a quarumi. Ora, cu tutta sta quarumi, mi rapu u chioschettu a Mondello. U ziu Filippu fu un omu santu, ru ziu Giuvanni 'un appi scantu, trippa, zinieru e 100 pieddi, puru u ziu Filippu si rapiu i bancarelli. Picciotti, mi raccumannu, accattativi u risu.